Дорогие коллеги, сакасер информационно бирени, кехангита хартин карал студия Алексей Семенов Лелибин, магнайкл гастинг биунги беривит сюринчата. Дойди президента Владимир Путин федеральному няха был, он алтыстегули на России биунги балагани тигарсына был берде, кекке этилеры тухайда. Бүгін Википедия тәрілібет күні. Күстік әтәңі ағанарар күн бүгін республика үрдің 115 түйінші кәріңе қорғон мұста, 116 түйінші сұспайселі бар. Владимир Путин гаскаку был бы тухай тугар и хабталым бол жоға кетенчі хүтбалта сылгадері ухабыты. Негетнерді айтенна хабтал кис оғыттан бол бакка, де кергенге маңнайгы оғы күн серінкердіғына ананар болуға. Антон кис оғы сумата сүзбеғын түгінші солкобайынан әлбән береға, етін таңынан 3 сағаттан 7 сағар дері оғылы де кергенге қаз бидде оғыға ұйын айы 5 аңар түгінші солкобай көрілуға. Сантабын білген 3 сағар дері оғыға 11 түгінші көрілен тұрар, манысерге басты кластан түрдіске дері бар өрнәшілер босқы ити халғынан қатылыларын әтті. Уже при рождении первенца семья получит право на материнский капитал в его сегодняшнем объеме. После индексации с января 2020 года это 466 617 рублей. Именно столько до сих пор полагалось при рождении второго или последующего ребенка. Такая поддержка даст возможность семье подготовиться к рождению второго ребенка. Но считаю, что в современных условиях и этого мало. С учетом тех демографических вызовов, с которыми сталкивается страна, недостаточно. Можно и нужно сделать больше. Предлагаю увеличить материнский капитал еще на 150 тысяч рублей. Право на эти выплаты. Право на эти дополнительные средства к материнскому капиталу семья получит при рождении уже второго ребенка. Таким образом, общий размер материнского капитала для семьи с двумя детьми составит 616 617 рублей. Мандатный президент Бусыл Балаганы ин басты күнтен класс, басты класс лайашчыларыгар бит өлюбір оңғылдығы, ол үбіләйіні федеральны қағанаттан тұрылыға денеттер. Класс лайашчыларынан ким юқтағы регион дудойды тахамгарду ден, денгер мөккөр әлбәк әтә ден Путин санатта. Етенні класс лайашчыта туқ қанлық иніне үнер көліні ете әтчі, онын федеральны тахамға өн юқтағы. Мандықы білген бар төлібірдер онынан қалықтыры ден білет әді. Ближе всего к ученикам их классные руководители. Такая постоянная, каждодневная работа, связанная с обучением, воспитанием детей, это огромная ответственность. И она, конечно, требует особой подготовки наставников и их особой поддержки. В этой связи считаю необходимым уже с 1 сентября ввести специальную доплату классным руководителям в размере не менее... В размере не менее 5000 рублей за счет средств федерального бюджета. Мантанга президент Байлгу Тухайтгар Урдугюра Кахаларгар регионарга бюджетта нюбилинар местах санын әлбәтәрге медицине дәтігер ұлыны бәрәдәктән туссыллах местелер бар болуқтақтырын, оттон дұрубе қырстылын үлхеттерін қамнаға саңалы етегінен ағылығын бұрастыр, фельдшердер олару слобиларын тупсары болғымтығы ұлылықтан иді. Өсі дойдуға экологияны кәтән көрі системе таңғылдуға, социалын солталақ интернет сізмінерге бос қоқыл болының олықтынуға. Оны сәрге 2 аң дойду сәрейтін туғынан архив материалларынан дойдүрден лақан комплекс тәрілеға. Президент Владимир Путин 16 тухайтын істі партия бар лидердері, министердері, активистері мұхыннулар көрсіхіманы қабаннақ аң маңнайгытын ұтылынна. Бүтін Россия тағы Народ фронына тәрен үппіт көрсіхі үйтті қығығала бопростыла барларын түмерсілла. Президент бүкінгі тыңан тұры бопростан сағыла бұта мәнаға болбатта, демография онына оғы түрәхінің әлбәтті, кейді қотын үрдетті, бұ бастығынан бұхарлықта бопростар. Әбенеттағы республика дұрубе қарыстауын министері Елена Борисова тұхайы кәнна фаптарға тұқтауты бігеға саңаттан тұтылуқтақтырын иді.
Бүгін бүгі президент Владимир Путин анал әтейтігер Балайды Әлбәқ Улахан ханға инициативалары тұрды. Ол құрдық бұ Әлбәқ Улах өлі поддержкала ханға жәжіңі жон жәжіңі бұл баттырын хитихиге Әлбәқ Механа бұл Улахан бұдайдығыр ханға бұхарлы тақадырәлі. Ол курдук бастыкого материнский капитал төлеп үре үш састыр тен хетте хастырга блоголорго уя эми би прожиточный минимум төлеп үре ите урукка хылларга кахандаганы бихтон ханабатак улахан этилер бит бүгүн эриндер буры дойду баталай чыктыр механа бар бу лохо кидагана жон тахыма олгон тахыма уялдыр олохтурат тахыма балайдаган күшкөрдүгө Оны бұл үйрегарид өттігер, бұл дұрубе қарсылы өттігер, әмі ұлқан әтілері оңғылыңдар. Етілер бұл бігей республика бұтығар барта болу тұрар, қағырас программы өпті бәлдер. Механа бар әте алғы, бігей әте ұлыққа керен істіғаны, бұл жон ұлығын тағыма үддүйрігер, әмі ұлыққа түхік үспулықтары. Оны төрт бүтегер бұл президент конституциялар ағаныңыр ұлғыртыдығыр ұлақан балайдыған әлбәқ әтең орды. Ол құрдық механа бәрті парламент ұрулы ұлатағыны регионлар полномочиялары кәнген регионлар бұл госсовет нөңгеме полномочиялар әлбейді. Бұл бүгі республика бүтегер мехамы әпті әқетейлер. Президент әтейтігер дойды сайдар қайыз қаларын чопчылаты, бүгін әлді бұд бұл ақан политическай тәрәйін туынан санатын үлесте, студия бұдығыр Сағар Республикадың правительства түн, онына Илдарханның администрацияты массовай коммуникацияға, онына информационы политикаға департаментін салаятшы Афанасий Ноев кәлі. Афанасий Иванович, өтеге әнден? Өтеге әнден. Бұл президент туға әйтігер бастығынан туғы чорботан Үйтар политикатын бұл бір сетімді ақты ғытырын үші тұғылаты дене тияқынады. Ол күрдің бұл демография, тұрубе қарыстығылығар, өрегірі, вопростырғар кәлінге сынларғы үппіт политикатын үші бірді күйірден маны дерінгетен әтті дене тияқынады. Оны бұл бігі республикатығар чуалан бұл ғытырлар, дөйдірдінен ғытырлар политика олыққа керетігер үйтар үлі қайысқалара саамай сөпті әқтік бара туралар дене тияқынады. Ол күрдік республика Илдархана Айсен Сергеевич Николаев республика үлттімен государственный мүнегар әтейтігер ақсынне 16 күнігер. Ме бұл қайысқаларынан демография да вопростырғар, өрегірі да вопростырғар чөпчі онны жон үліләк бұл ұтығар тоқтан аспыта. Онын мен хана бар бұл дөйдір дүнен үтілдар бір кәлім политическай үлі бұл бір ұлақан түмігі болар дене тәқпінінады. Онын бұл Владимир Путин национальный проектор ұлыққа керейлергер бәйтін бұл инициативатын бәйтін Россия үйтар политикатың өсі дерің әтті дене тәқпі. Онына бейгі самай сәргей әппіт, онына күппіппіт болар бұл политическай системаға дөйдір дүнен ұлығылар керейлер Оны кені тұхағылан әтті бұл норуоту күтті сөбелігін баран, норуот әдейтін ұлынан баран оңырық бүттеті. Оның бұл партиялар парламентің күйірілері, оның болдағына бұл парламент күйіріті. Бұл бігеқа правовой государство олықы керетін бір тосқылы болар. Оның дөйді бұл президентіне конституцияға кәкке әтейлерін оңыр бұтын Дойду олықтақтырын күтті қаяндағыны дүрдіған барамын ұлынам дебіті, бүмін хана бар демократия ғайдыңдетін бір көстіуді болар дейін тәқімді ғарам. Афанас Иванович, бия кәлін ұлдыстапқар мақтанабын. Бүгін Википедия тәрілі біткіне, екітінші бейтсілақ ұрубыны бүкін Jimmy Wales веб-сайт арибыта, ол кән нағы сылынан сақалы бігіз бізе және Николай Павлов төріттір. Википедияден түгі қайдақ туғанабыны, онына қайдақ күтті ғабыны, Екатерина Мосова кәпсер. Күйәр сетемен мүңгірін болар бат әйкетігер Николай Павлов өсі кетігінші ағысылыққа Википедия сақалы салатын терьер суолу телер. Сағалағын сатанан білігін сақа Википедия 12 кетігінші 100-13 статиялақ, аңардас білете біт кейтін ақсаны 10 ағыс тігіншіні көғаран әрір. Сақа Википедияны туғанар оны онан сердетінер туақты ұстыға соқ, судырғу, онны кейір, маннық, сұру, итіне бәрде барыта ұйлы сылжар, олды болар Николай Николаевичмен қолабыра алдын өрістуғынан әлбі абилеқпен бағарабын, ошчақ қайдақ қанны кейдебі.
бди, тугадамни. Баста ханник парар кордюхекке улата Google гаду Яндекс гаду киран, онна киран баранган ол алдан өрүштен хакалы сурияган. Чогуна кордюр тум статиян Википедия кене тахсан келинчип. Бу статияны түкөрөн агаган тугара итегастех буллагана улар тиккандычип. Күнгө ортотунан 5-6 саңа статья суруллар, эбидлер, уанчы көндерүлдер тусарыллар. Түргендик булар уанна байгал курдук элбак информацияга бу кулубат гына исхоондан нарданар, сааланар, өйдөбүлден арарыллар. Википедияга тугу бартын киллерер көңүл эрери күн талбыккын өйгөр туок көтөн түспүдүн бешеттен топугуратар сатаммат кытаанак бырабылалак. Сүрүн билиине суруюк көшөп, колбурача сиркүнү тулер гердиенду бу сылуникке ыйдах тенду кандай эреке кахан төрөбүтэ кахан өлбүтэй тугу мытай кандай эмнелер дагы эң деңге барытыгар эбетер тугары нагарылагы деңге барытыгар эн бигер кетер төрүттөк булуктак. Онан Википедия диен бэй билейдин көрүүдүн чапчытык үллестер электронный энциклопедия. Үтүөтө уанна уратыта диен элбага түөрен касыган күнгүн жылгын калтайга барабакка, ыйттың да бир серге ырлычы тақсан келер. Сахалы саңа сатаратын иятыл үйлінін диен бийки добоқ сайт икки сыллаата арылыбыт, били хонутугар улуу жон уот каракка этен кебиспит ыллыкта саналара, охтыллар түмүллен 682 статия болбут. Таланнах эдер сурятчы Рустам Каженкин ахпыт аймитыттан берген этийни карандаханан тардан килдерин иер. Ол игер курсунах анталга романыттан урсун ойку сагы дигелериттен талан укпут. Кинетеринен бийки домок улахан кескиллек. Темелеринен нардаханы үсө хайнары ханады. Колубра жол, жолго сыгынах берген этийлер. Таптал, онда сыгынак берген этийлер, эйетуунан чеңди куттук. Народ энциклопедиядын сахалы көрүнгө тенийеригер Наталья Мартовская эми бүкөренер. Сахалы аттыры түмен муньян куяр сетиминен жоңго сүбө соргу болар багылаак. Билиңге кого сөп түбөспеттер курду былырга лонкого өтүп бараттыр. Олонтон арыытча бу билиңге дого барган сөптөк жените аттыры суриябы муньятыбын. Олонукилерекпин багарабын онукилеремин жаңдыбын. Отонно токко оңойук туалар дийлерини саха жоно туга акпытын истибитин муньяра тухалаак, ону өсекеңетен куарат улуус дейлек аксын, аны бийки кулуптар арылдыктара. Икки кихи болдун, уанча кихи болдун, неделяга колуры бидды мустаннар, кандыгар этиемега бинге суруюктарын сөп. Отчоғаны бебелерден уэренсеннер, онны көскен бұрату қамсаған бұрату рухтақтен. Онан сақа Википедия барағай тит курдук күнтен күн сириедиен иер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Билигин реклама ол кенттен мандык соннары. Кепсех бит. Жокускайтан аллара бәсті ақадері оны бүлілер күхінгі солынан манттан еңне отут өнтеніне 4 тоннаға дері ойықтақ техникалар сыдамды қайындықтыра. Кыстык этенге аханарар күн бүгін республикардын 15 тенче керенге хорғон моста 16 тенче сыспайселі бар. Сағасырын народына құду ғынығы Мосчуд Федор Иванович Марка Великобритания музейгер Сәли Мұхыттан сақа ұғығын композициятын оңырын үтіға. Берин салгыбын. Жокускайттан аллара бәсі ақадері оны бүлілер күхінгі солынан манттан еңне отут итенне 4 тоннаға дері ойықтақ техникалар сыдамның айынлықтыра. Бүкі қайысқаннан сырыны бүйін әттің көңілі әділдер, оның қасырақтан болар туыттан сопардар суыл ез бұрабылатын тұтуғалылара олыс түргенлік айынна баттыра ирденәр. Күн бүгін республика дүнен 15 тенче керенге хорғор моста 16 тенче сыспай селі бар. Кысты кәтенге ағынарар бұтуынан бүгін тұй қағайсуаты министерстветі видеосы бәғінен бар бұт мұнаққа үйтінерді. Бұйыл ұлу сегер онына ұлыстар кәрділерге ропса 4 тенче тонны әбі отте еқтірі, мантан 1 тенче тін жаңыр еңі ұлы. Уйыр бағардырттан сұлтан
Окоют такие биттеры, вон окохирелер техникалар горючие, дарен тот танк вехен русского это. Бастами бюджетами, а его конечно пидо тохунгаден. Вони кивнули, хотели там трудить, берегин. Таталухун котаду вардах народ тенерлер. Вот трон хотели бедрить лидер. Без алта тенче качество тот танк коронон тон. Тугар хеттон брюхенан. Республика бюджеттен. Комели хок петем баланды бутон. Тон отот брюхенан бедре. Местетир муниципальный тенер. Вон чахны илар джоннар бедрить лихтехтер. Перевозкаден. Совхоз сағаттантары Левит Сахана Ротугар бир бастыгыннан СССР сударсыгыннай премия лауреаты болбыт Михаил Горов атынан соғыттоқ фермеске қайыстыва мән алысылуғын нәріктей сәленетігер бар. Қайыстыва сүрінден қорғын мұстағы әлбәтейіннен жарықтанар, білінгі тұрғынан қайыстываға 200 ағығын төбілақ. Себеске была сағаттаны бұлыр уяға эстимит қағыстывалар ақсандырғыр кирбекке Михаил Егоров атынан фермерске қағыстыва қатшықтымы депетнесті ақтарелті болан, әтірге дере көленеттің көленеға берілден күн бүйінгі дере жоғынны күлелей тұрар. Бу фермаға білген үлелей сылджар Сұрық Джоны отчетоғы кемдерге бұқырачан күз оғыс астылаға әбіті болу. Антон Матриона Макарова бу қағыстываға 1994 сыллақтын өлелейін, онан кене опыттақ өнексіт, манна кене білері көрері сатыры әлбәқ. Қағыстыва сүрін сыйлы сұруға қорғыр мұстағы әлбеті, ол сұрық әтенге тулан ер, бұйыл саңы сылға бес сынақ түрі әбіт. Құрақтыры нәдері рәқті, құрақтыры үстір құрықтақты. 200 ағуын төбіні 2 құтынынан арар бұттар, олардың сөз бұйын ғанырынақ саңы құтынға тұрар, онан үрін үлгені өлгімні қылалар. Үлт сағыдопқатын бұлағына туылан егер, күмге бұ аппарат сентінерден тақсы үйті сойытар. Бар тақсын келінен ақайып келі. Батчаны ғатылар, бұ даярқа батчаны ғатып, ол даярқа батчаны ғаты ден соттан беремін. Олы ликін ақтар балылар, әнеңден ондық бұйыл күн, әнтінерден түхелік бұйтытты. Қатшықтымы депетнесті ақтарелді әтігі қайыстыватын министерістіпетін нүңі анал программанан сүйсінбәт өбіға анан саңы құтын тұтты бұта, бұйыл әккіз қардарыға рүктінен күстігі әтенге туыран әрәлілер. Әлге құтын мұдырден тұқ мұдығыр ақта харыда ұғыт түгі онынады проблемала қауыз әлге құтынғы. Әсі білмәнді құтыннақ кейін лұқты, жүйелмөң өбітті өкіндікті. Антон бұ әрге құтынғы өпсайы сүйшекә кәріңе ұнақ сүйі керен тұрыр, олар істерігері бұйыл саңа түріқтақ тұғағастар, бұлырыңғы тұрбастар, онына жағынай жон ұнақа сүйі тә әмейі керен тұрыр. Қағыстыва төйеді саңа ұйаға үктенен олардыр. Үрікі сапқос сағынағы елей қара өлетін ұмнубат, саңа құтынға ғырақын өлене техника толары рәбет болығына, әрге құтынға көрі үсті өлеті үксі өлейінен ұңғылар. Артур Старастен, Сақат Әлігі Денеті, Мәңе қаңылас. Сон сал гибен андойду қасы хүз олықтауға олығыр сатар білді донар ханығыр Надия Денсоттан тағар біттар. Онтон бір кейі бербіт хана тұтта үз кейі төрергер түхі болар. Сақысырын ұлаққа 12 түгінші донар бар сегілі бұтығынан үз студеттан Иван Яковлев кәпсияға. Үтегенен Иван тұлы әйіға беребін. Алексей Үтегенен. Үйес айдың социальный сетемінге интернетка сұтыры-сұтыры суғалық қан нады болы ден етінлерейлер республиканы бір ғынатилі екөтелілер. Джіңе қанын тұтар бүткейі үз ұрығағы тәңінен үріғі үйенсіп, оның қаны тұту түн солталаба простартын бір дәстерім. Республика дүнен сылға ортытынан 12 түнінші литері қаны тұталылар. Мантан Самай әлбәғи ола бетер 9 түнінші литеріне жоқызкайдағы қаны тұтар станциялар. Салғы бұтыппу қанарын балығаларға саяпқа бұғытынан түнгетәлілер. Оттың қанын тұттарын бағалағдыру бай кейі бастан тұтар станцияға паспардағы оны флюралақ дейін аналиген тұттарықтағы. Ол кені станция үліхеттері сыныйын көрін істен баран донар боларын болбатын бұхараллар. Барта сөпті бәр болығына донар болбұтын тұғылыр сұрғы берәлілер. Бұ сұрғынан қаны тұттара чүлетігер 2 үрібіл күні ғылын сөп. Ан бастан тұттара келбіт кейіққай 9 мәғақ сол көбай өттің қаста да тұттар бі кейіққай 3-тінші 2 мәғақ тілінір. Әр кейі донар сылғы ортатынан 5 түгіл өттің жақтар түетті тұттарын сөп. Бұ маңны күрік тұттарар жонақсана 9 түхінчаға тәңнәр. Оттың бірді мәкелін тұттарар жонақсана түхінча кәріңе. Өскөтін түрдіңтін тақсата қаңын тұттар бұт болақына Россия бачуыттағы донарыден түйеске кетілілер нағырадыны тұттаралар.
Оттон сахатыргер бу награданы ылбыт агысы үстен тақса донар бары билдер. Бу башоттар жон аянга кекке чепчетилери туханықтарын маны сәрге санаторийге көрілер путевканы бұға ылықтарын сөп. Алексей? Иван Мақтанабын. Чурапчылы ғығар қарбақ жеттен оқты-оқтары көхірі программанынан үлі бұланын ақтық барар. Аспысылардағы үлі түмігін онына енекі бұланыра. Ауна Семенова білейін әрі. Дороворон и чурапчылығын сондарын күрегіт. Чурапчылығы қарбақ жеттен көхірі федеральны программанын бастық этапқа 2 сетдон сетті квартира үліға келбіген. Оттон 2 сетап, 2 түнче хүрбет өт сылғы түміктен еға. Манна ұлыс 636 квартираны үліға келдерерге бұланыныр. Сүрін үлі білден тұрар ұлыс кенегер ұтылыр. Ол құрдық бұ көстер бастықы квартал түйет 12 квартирлағы жетін олықты оқтыры. Аспытайға бұ көстер тұпсағай көстеулеғы 5 әтестер тас саңа жаға хайттарынан бол бұлттыра. Оттан Құраның жерлері көтері үлеті қайы ұяға 90-ні 2 күніттен сағыланмыд. Бәбет бұл құлыры бір жеві түрді қықсалық болын декап, январ кеттен ұры өлі атақ өпіп. Хаңа жылаттығыны 2 жылатыттан ұры өлі атақ қамбыт үлілен. Бұл ұры күріға бұтын бітерен. Жоннағыны оққыттық масқына дер болынды. Білігін мұны көтер оқсон бұт, әрбәз оқсон әхеліне бітеріме қатшыр. Мен бұл Чуропчы районының ИП-нан үлігер Иванова Дария Прокопьевна деймін. Бата сұғынан строительнені дәрік танабын, иненен бәм 3-4 біргәділақ болам сылайы. Иненен бұл біргәділіппен ғыламын бұл қардақ жерлері көтірі әтчебіт. Кулунттарғылы көтірен бітерін дей біттір, иненен олақан үлі бола тұрыр. Олаттырма ол үлі хинчалылар. Осы бәбәр ағыз кейі бар. Түтті біргәділіп, түтті кейі Бұл кетінші хүйбесылы көрсі беге, чөріпсі нәйлігер 12 квартирына ханға жағы көрді біт, оқыдық бұғылғы беге түйт, 12 квартирлар және көтір өқті әқпіт. Бұл тұрын месті бітігер, маңына өсі 5 әтәсті жет ұтылы өқті, бұл жәлер барта көтірілен арастанлықтарына ол өлеті бар өқті. Оның түн білеме бітігім, қас маңына кәлін ізіскане ұрықты әқтір, маңына ханға мен 5 әтәсті жет өргер көқ бер өқті әқтір. Бұқұрдық Чурапчы селенеті сұлттан сұл 5-7 әстәқ саңғы таз жерлерінің керкер. Салғы бігі сонлар бұрын көтіппекі көрін, әтәңе болуын аныз кефирге көрсе қадері. Сағасыр народына құдығыныға Мосчуд Федор Иванович Марка Былырын Саас Англия дойдытын Великобритания музейін күтті контракт өрсен тұрар. Бұ іс қоғана ден саға ұғығын тематығар Сәлі Мұғыттан композицион орын музейгі дықта. Мастерға Павел Никифоров ұлдзытады. Народный художник Федор Марков Сәлім Мұғыттан сағалы таңыстақ жон фигуратын бұған сотон оғырыр. Кені тұхынчы 971 бір сыллақтан өсті жоқұскайдағы художественні училищеға үйеріні кейдегіттен Мұғынан жарықтанар. Сүйістен тақсы әгелгіл бақ бұй стапкаларға күттан кәлі. Арас экспозициялары оңырбыт айымнелары Россияра тахымығар болбаққа аң дөйдігі тие білдерлер. Ол историятын сұруян қарағын құрды қарыстыр тұспа сұруна аллақ. Кәлінгі сылларға аны мұз культуратын бағалан қазды көріқтерге күтті бұта. Ол әрен сүрінләте Сәлім Уға. Республика народны құдығынығы Федор Марков деп ұғырдық ұғық тематығар Сәлім Уғыттан бәті тұстақ айымнен оңыры салдар өйден көрдіққа бұл ұғыға жеттар идейлілерден сиеттігенлер, тоңылық-тоңылықтан тұрыттан тұтуғанлар, тұраллар бұл аттығар сәргелер бағалар. Кені уапсая айымнетін бұл бастан дәйті ұрғыйдан баран экскистен өтігінлер. Ұрғығы көстерін күді күрелі, қағалақ, сәргелі болан де айымны болан тақсан Англияға барықтақ. Англияға барарғанан Республика промышленнығы министерсіпәдің көмөтінен сағасырын мос жұттыра Федор Ивановичке сәлейіні бербіттірі. Бұ тәрәйін аспыцылғы алтыннегі бол бұта. Онылан народына құды ғойнік әрбән сөпті ақыны бұған сәлей бәйтін көбілігір құрды сытығырар. Қастығынша сыллағы мос болуы? Әйтін үшінәйдер бұхарыларынан сүйбәтче ғыл. Түйін бұлыргы мұғынан ұғығын ұрырғы дейін Англия музейін бірісті бейтілдері аспыцылғы ұғымығығыр Федор Марковтың контракт үйірсін тұраллар. Тұғы Англияны детіққа сақы орантар бақтағы нам қамағаттатыттан түріттәғ Николай Белоусов дейін, ұрыққы ұғыз, біліңі сеген сіребейді ұйтатшы Георгий Белоусов өбігіте Сәлім Уғыттың оңырбыт композицияты ол музейгі көрдіруге бар әбет. Ол Парижтан англичанин кейті
идем билин Британия музей отрас. Олюля, буров на махан курду гораз меда. Багас панака ману бовсай курютнен аара хохурдук коштарапта. Онан ыйыга ситерер улахан сорог народна худоник билигин күннеяга толкуя. Каз бирди фигураны чочуна идук чочуян, ымпыгар чымпыгар деріп саран, бағаналарын үйттен, ону сиердиелден, үлете карабахам, бару үле кулун тутар ортото тимектенен Великобританияга Абердинске музейга аттаныяқтақ. Павел Никифоров, Илья Сыромятников, Василий Николаев, Саха телевидение. Соном мутитинник салгыбхи канал БТР Кюдерина Кюрен Сахалы сериалы үй серетін көрігі дүйер хэнгарабын. Анығы сафирге, көрсу қадері.